Mi tin ku bisa ku na promé lugá, tur toma di desishon di gobièrnu e tempu ei, den todo kaso di mi persona komo minister i muy en partikular ora ta proyektonan grandi òf ta trata hotèl òf ta trata kondominio òf ta trata proyektonan bo por bisa enbergadura ku hopi impakto, semper tabata asina ku e forma di traha ta ku ta e departamentonan di gobièrnu ta prepará, ta instalá komishonnan, ta reuní si ta ku desaroyadornan i tambe ta plania i planifiká i wak si nan ta haña nan loke nan ta pidi òf nò i muy en partikular ta presentá un advis kompleto e tempu ei na mi komo minister di infrastruktura entre otro i tambe ora di bai tuma e desishon mi no ta tum'ele sin konsultá ku konseho di minister ke men tur e tipo di proyekto aki i e tempu ei tabata esun aki tambe a bai konseho di minister pa informá i pa haña un bo por bisa un blessing p'e i komo minister infrastruktura e ora bo ta aprob'é i karga responsabilidat dje esaki tambe. O kiko realmente a pasa? Pasobra awor aki e preokupashon ta tokante un palo di kwihi ku bèrdat tin basta basta aña einan ta bai way back i tambe riba pa preservá loke tin na tereno akseso i tereno pa bo bisa beach pa públiko i mi tin ku bisa ku e área ei ántes fei aña bo por bisa promé ku statüt mes, añanan promé ku 1954, esei ta práktikamente kasi 50 aña promé ku mi mes a nase, e área ei no tabata di gobièrnu, e no tabata di públiko, e tabata eigendom, e tabata tereno, entre otro e tempu ei di un famia Eman, esunnan relatá na Aruba Bank, i e tabata bo por bisa propiedat tambe di Aruba Palm Beach Club, kaminda ku e tempu ei ta tin otro bo por bisa konstrukshon einan. Tabata tin kuater bo por bisa unit of clubhuis como ke yam'é e tempu ei net na e áreanan ei ku nan ta kuestionando awor aki ku lo ta di pueblo. I men e no tabata tereno di gobièrnu. Ku tin malkontento riba e kon e desaroyo a bai i kinan mi ke bin bèk riba e parti parasol. Mi a tuma nota ku eks minister Otmar Oduber, awe parlamentario den parlamento, tabata splika ku e hotel lo mester paga prekario pasobra pa e parasolnan akinan. E ta un kantidat di parasol ku pueblo por a tuma nota di dje, ku aparentemente ta riba nan propio tereno. Ta asina ku hotelnan ta paga prekario òf kualkier lugá òf persona ora ku ta trata di tereno públiko. E kaso kinan ta tereno dje hotel ku tine den erfpacht. I si bo tine den eigendom erfpacht, bo por hasi esaki. Dus pa bisa ku gobièrnu tin ku bai disidí kuantu kon paga, e ta nan tereno.